ໂອເຄສວັດດີສໍາລັບປະເທດຈົນຂອງມອນຊາຊອນថ្ងៃນີ້ຈຸງສົມບັງຫານປີປະເພດໄມໂຄໂຟນມີເອໂກມາມອນຊາຊອນໂມເດລ MS003 ចាំបងប្អូនអាចប្រើបានជាមួយនឹងបាសទាំងអស់ហ្នឹងលក្ខណៈពិសេសមួយទៀតរបស់ microphone MS003គឺយើងមានប៊ូតុងផ្នែក bass treble នឹងអេកូដើម្បីសេរីសំឡេងរបស់យើងឲ្យធ្ងន់ឲ្យស្រួយហើយមានអេកូរលាស់ល្អទី2បងប្អូនអាចបាញ់ មុនសសោនអឹមអេស003វាមានភ្ជាប់មកជាមួយនឹងមៃក្រូហ្វូនពីរដើមដែលមានឡូហ្គោក្បាលតោជានិមិត្តសញ្ញាហើយជាប្រភេទមៃក្រូហ្វូនប្រភេទផ្លាស្ទិកហើយជាប្រភេទមៃក្រូហ្វូនដែលប្រើថ្មអេពីអញ្ចឹងហើយបងៗខ្លះដែលគាត់ប្រើជាមួយនឹងប្រភេទផាធីលេខ100 300 1000ជាមួយនឹងប្រភេទកំផាក់ជាមួយនឹងប្រភេទបូសឬក៏បាសវេលីទាំងអស់ហ្នឹងគឺគាត់អាចប្រើជាមួយនឹងប្រភេទមៃក្រូហ្វូនមុនសអឹមអេស003នេះបាន អញ្ចឹងហើយសម្រាប់ផ្នែកការសរសេរបស់យើងគឺយើងអាចសរសេរភាពធ្ងន់នៃសាច់ភ្លេងទៅតាមរយៈពាក្យ bass ភាពសួយនៃសម្លេងរបស់យើងភាពរលាស់នៃសម្លេងរបស់យើងគឺបងប្អូនអាចច្រៀងបានយ៉ាងពិរោះជាមួយនឹងកម្រិតអេកូបែបសាមញ្ញៗរបស់ MS003របស់មុនសសំរបស់យើងនេះគឺផ្នែកខាងក្រោយរបស់ បងប្អូនអាចយកសំឡេងចូលតាមរយៈការបាញ់ប្លូធូសពីទូរស័ព្ទដៃចូលទៅក្នុងរីស៊ីវើនឹងក៏បានបងប្អូនអាចយកសំឡេងចេញតាមរយៈដោយ6លីឬក៏ខ្សែអូយូដូចគ្នាអញ្ចឹងរាល់ប្រភេទបាសឬក៏មិចស័រទាំងអស់សុទ្ធតែមានហ៊ុនចូលជាខ្សែអូយូឬក៏ប្រភេទដោយ6លីអញ្ចឹងបងប្អូនអាចយកសំឡេងចេញពីរីស៊ីវើរបស់មៃក្រូហ្វូន ចឹងមានន័យថាកម្រិតអេកូរបស់វាបើសិនជាបងប្អូនចង់ឲ្យសំឡេងរបស់យើងរលាស់វែងបងប្អូនមកបន្តអេកូនេះមកខាងស្ដាំនឹងរលាស់វែងហើយយើងអាចសេរីធ្ងន់ឬក៏ស្រួយនៃសំឡេងរបស់យើងតាមរយៈបន្តដែលមាននៅលើរីស៊ីវើនេះមួយវិញទៀតសម្រាប់ប្រភេទអំភ្លីកញ្ចក់បោះជប៉ុនខ្លះគាត់អត់មានប្លូធូសទេអញ្ចឹងហើយនៅពេលដែលយើងដាក់ប្រភេទមៃក្រូហ្វូនអឹម MS003នេះគឺបងប្អូនបានដល់ទៅ3មុខហើយសម្រាប់តម្លៃរបស់វាវិញគឺ75$អញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលទិញផលិតផលមុនសសោនម៉ូដែល MS003គឺភ្ជាប់មកជាមួយនឹងប័ណ្ណធានារមួយរយៈពេល1ឆ្នាំតែម្ដងរាល់ផលិតផលមុនសសោនបងប្អូននឹងទទួលបានប័ណ្ណធានារមួយដែលមានថ្ងៃខែនិងឈ្មោះផលិតផលម៉ូដែលនាំបឺដែលបងប្អូនទិញ ហើយតាមរយៈបានធានានេះគឺវារឹងដូចជាវីសាកាតអញ្ចឹងហើយសម្រាប់លេខសេរីនេះគឺផុសដាប់ផុសតែម្ដងដូចជាតួលេខតួឡានឬក៏លេខតួម៉ូតូរបស់យើងអញ្ចឹងមិនមែនព្រីនទេណានេះហើយសម្រាប់ បងប្អូនស្កែនចូលទៅក្នុង QR code ហ្នឹងបងប្អូននឹងឡុកចូលទៅទំព័រ Facebook Official ផ្លូវការរបស់ក្រុមហ៊ុនមុនសសោនអ្នកជំនាញនឹងបច្ចេកទេសរងចាំឆ្លើយនៅរាល់ចម្ងល់ផ្សេងៗពីសំណាក់អ្នកប្រើប្រាស់នេះហើយគឺជាអត្ថប្រយោជន៍នៅពេលដែលបងប្អូនទិញផលិតផលដែលមានក្រុមហ៊ុនច្បាស់លាស់ទិញផលិតផលដែលមានបានធានាត្រឹមត្រូវគឺវាមានភាពងាយស្រួលនៅនឹង
chẳng sẽ mẹ bong bong để trong ban prophet microphone đại miền echo miền receiver hay sẽ mẹ receiver đi tiết sau bong bong sang bị đó bong bong ăn riêng pi pram muối tới pram pram màu này nè hay bật không cả đây để dùng phở you tới viên miền mò hàng không biết khối của dùng miền mò original không cả đó đồ một crop bong biết cứ đập pram là bớt dần để dùng phở tới khối chẳng ở việc đó phim viên xuôi dùng chán hay sẽ mẹ microphone đi tiết sau cứ bong bong ăn pram rồi có riêng rồi có đi giấy bán chậm ngay sam sẽ mai cho khổ này hay bong bong đại quạt ở chiến trở lại tì tăng em xem xế nơi tạm rụng đi thang em xem xế cứ ấp lương rốt ACP rồi mà thấy cơ dương ách pra microphone nóng bàn đại vì vô microphone ít phở thamo EP receiver nó mình thamo xa chân tốt bây chiều bong bong nhờ tự chiến nơi rụng đi thang em xem xế đại mình miếng lương rốt ACP rồi mà thấy có bong bong nơi tái ách pra microphone môn xa xa âm S xôn xôn để bây bàn này nắp bàn nhạc nghỉ rồi chẳng sẽ bong bong ở trong ban platform Monster Sound microphone một đợt âm S-Zone-Zone-Bay nít cứ quát ai chơi rơi vô profane đi bàn bình luận lại bảo viết trong tay chất sắp đoàn lá tế không nông mùi chút miền này tham miền play receiver đi mối xác cho mùi nông microphone bị đàm đấy nói ok chẳng sẽ mẹ đồng lại bảo viết xong bà chạm bằng tiếng á cứ đồng lại chất sắp đoàn là không nông mùi chút đấy âm S-Zone-Zone-Bay bong bong tên platform Monster Sound một đợt âm S-Zone-Zone-Bay đang từ tù bàn thì nì mùi phí cầm hôn tại một đồ chẳng đích cư chứ cầm rất eco bộ viện để dưỡng trong chữ riêng lấy dưỡng sản tích tình trạng đang mới thả ta âm S xôn xôn bây bây dưỡng chữ riêng bị rùa ớt hay thái viên nghi xuống không ngại bà ớt chẳng nhờ dưỡng chiến hay xảy mẹp cầm rất eco bộ viết cứ xảy mạnh dưỡng con tế cho tên lưu bởi tông eco mùi tế ở bên thế nữa nếu cứ sẵn thể như gì
ពេលដែលបងប្អូនប្រើ microphone មិនសន្សំមកដែរ Chân cuối bóng sẽ rơi dù hai Tại trang trái niềm mình đứng đồn Ao tâm đồn Sát lên tê Chẳng biết đây thà, bởi phê đầy cô này cứ sầm mạnh Bóng bóng mình chăm bánh chế biệt bởi chạy kỳ tế chán Mình trời ca có lọc lẽ chán Nó không cần sẽ sầm đầy cô bởi dưỡng nơi phê đầy dưỡng chí riêng bọn bốn ai chơi rớt vô profet microphone mini eco mà monster sound model MS-007 này bạn đồng lãi trong tác chất sắp đô la tì trong sự mẹ bọn bốn để trong bán bật phòng monster sound MS-007 này cứ ai cho bán này lưu tìm xa bao dường hay rõ bật phòng original bọn bốn complex xua rõ bán thịt này nè bán thịt này đi cứ bình chạy từ lưu bật phòng original bà mình miền bán thịt này miền này thá chia bật phòng copy trong sự mẹ bọn bốn để trong bán profet microphone này ai rõ chiều bán này lưu tìm xa bán hay complex xua rồi bán thì nè phong đầm bấy tùm nốt chất nắng sấp và to bị dương bán chiều hỏi chẳng dương sông mình chấp cái này nóm nâng rụp bia pra microphone môn sao mà đây S-007 trong tài bản nắng hay sẽ mẹ bóng bóng để cho mang lại tập hợp lại miền côn việc phú complex môn sao S-007